navegando y respirando entre los mismos excrementos de aquel ser sagrado que silbaba a los cadáveres, queriendo exaltar precipicios de jaula, solamente por embellecer la vida y en su totalidad la humanidad que sobrevive entre ruinas, muchas ruinas y carcajadas de excrementos, hiel y humedad. Una mosca volando adormecida alumbra esta penumbra, como llama abrasando abrazo en la guerra más cruel y sangrienta que existió, y desorbitaron péndulos de ritmos asimétricos, escupiendo láminas de látigos extensibles, exterminando títeres de trapo y alcohol que por un lanzallamas de un jodido diablo de la misma guerra que nombro y al que me refiero, y ver mis ojos amputando serpientes por dentro. Como un sueño inconfesable, hirieron a las inmunes libélulas compuestas de limón y aire. Los cánones hoy no escritos del todo descomponen el campo del látigo que hace tiempo nombré y se enfocaba en el ojo del huracán, oráculo de serpiente. Hueco de cuenca más que abatida y vacía por las tráqueas del amanecer y distante. Te fumas otro cigarrillo. Ya la brisa de tu depresión no orbita. Tréboles al nuevo amanecer vierten quemados barros brillando fuego. Azares al nuevo naufragio tragan acción de disparo. Quedan tintas muertas que en unos días quizá desaparezcan y proyecten como pintura en papel para poesías. Quizás desaparezcan los dibujos como papelina de heroína hirviendo ruina, hambre y sed de existir. Poesías escritas en carne viva y con el sudor de tus circuitos cerebrales allanando huerta y exprimiendo las frutas de lo que contiene tu alma. Y muy importante, tu oscuridad. La brisa que antes nombraba ahora tiene calavera de futuro, ya que las mareas como las témporas cambian su guión y su rumbo constante y a la vez terminal. Los dedos, como dedos de una mano de tocar pianos, dan vida a lo inerte. Ráfagas de llamas como gargantas esputan y vomitan la tragedia que hoy es auxilio, aunque a la vez consuelo. Los recuerdos son casi lo único que a mis azules ojos verdosos hacen sonreír y sentir y después llorar como mares a los que les faltó un naufragio que recolectara peras, limones, cerezas, lima, coco, yuca, jengibre, asfaltos.